Kave apor la current pen ke-short bonte me keklo aputhak nangli labangso oso aphan keruklok aputhak ethe thini than-ik tha. Nangli ke? Nangli ke sarbura lo di. Ko-an apor jine dila? Tangte labangso aputhak non nangli sopo ke lapuson aghotona pen ajok rong chivoiyoilo, chavedetlo. Tangte labangso aputhak nangli non Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu atum aphan nangli ahin pen kopilo choningri kangtung ke? Alangli sopo ghotona det pen osomar atum pen nanghanglo. Nelitum areng ithe atum aphan nanghanglo. Lasi nelitum ajo masi akoi sumo hangsi ha Bokakhat Civil Hospital an ponlo. Hadak admit lo, admit pen ke hala dak doctor pen nilo. Pu pen masi hadak pen nelitum doctor bang tuju lo. Lasi laso ke jitu chevajoi aputhak api apo atum aphan, Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang atum pini matha pon jinso pon asonte me party pusi. Neli ahin pen setame choningri lo nelitum dolo program tokbi arat atum aphan. Education, nelitum Duarbagori Richard Tokbi, la education EM sir aphan setame choningri lo. Alangli constituency alangli nangchelang pen jitu lang kesung det api apo atum aphan pini matha jinso asonte mesenji pusi neli ahin pen setame choningri lo. Ta, choro lo.